Бу үтүө сарсыарда Меркурий система туһунан биһиэхэ тустаах үлэһиттэр кэпсии кэллилэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, Меркурий диэн система туһунан көрөөччүлэргэ баһаалса быһааран этиэххэйиҥ. Бу Меркурий диэн система информационнай тиһик ветеринария эйгэтигэр биир кэлин информационнай эйгэни олохтуур уонна ас-үөл качественнай доруобуйаҕа куттала суох буоларын хааччыйар система. Дьэ бу ветеринарнай докумуону ханнык түгэҥҥэ ирдэнэллэрий? Тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатыгар эргиэнигэр кыттар дьон бары бу ветеринарный документы оҥотторуохтаахтар. Урут холобура били ветеринарный управлениеттан бараммыт кумааҕылар эппылакна билигин барыта онлайн. Билиҥҥи ити туохпут барыта туохха Титтэ информационнай бүгүн киирэн хаалла биир система ол иһиттэн дьиэттэн таххыбакка даҕаны бэйэҕэ тоҥоруоххутун сөп. Ото бу Меркурий диэн системабытыгар регистрацияны ким ааһыахтааҕый? Холобура хайдах контрол барар инни? Меркурий диэн системаҕа регистрацияны ааһаллар тыа хаһаайыстыбаты тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьон бары, то есть маҕаһыыннарга ол кининэ киирсэллэр үүт туттарар дьоннор, эт туттарар дьоннор регистрацияны ааһалларыгар буоллаҕына улуус аайы туох баар ветеринарный инспектордар бааллар. Кинилэргэ бараҥҥыт заявление биэрэҕит уонна в течение пяти дней эһиэхэ логин пароль кэлэр системаҕа. Онтон холобура кэтэх хаһаайыстыбалаах дьон дии системаҕа эмиэ хайдах үлэлиэхтэрэй? Кэтэх кэтэх хаһаайыстыбалаах дьоннор Төлөпүөн нөҥүө даҕаны үлэлиэхтэрин сөп киирэн. Не обязательно иметь компьютер диэбит курдук. Онно киирэннэр туох оҥороллор? Үүт туттарар буоллахтарына партия оҥоро оҥороллор үүт туттарар хаһаайыстыбаҕа тыыталлар. Ол кэннэ ол биир хаһаайыстыбаҕа тиийдэхпитинэ 100 тонна үүт кэлбит буоллаҕына, 100 тонна уже продукция тахсыахтаах диэбит курдук 100 тоннаттан уже элбэх охтах. Ол онно наадалаах. Оттон дьэ билигин саас ынахтарбыт төрөөн дьэ үүт ыама дьаһаҕаланыы дии буоллаҕа дии. Эпочон тигитти ханнык нүөмэринэн билсиэхтэрин сөбүй уонна ханнык сайтка киирэн көрүөхтэрин сөбүй? Бу би сайтыгар киирэн көрүөхтэрин сөп управление Россельхознадзора по Республике Саха-Якутия уонна 4 04 15 номеринэн билсиэхтэрин сөп. Биһи консультация биэрэбит, ону таһынан обучение үөрэтэр үлэни ыытабыт. Хайдах системаҕа үлэлииргэ. Үөрэх хайдах барарый, хайдах быһыылаахтык? Үөрэҕи хайыллар зонулар биһиги хомуйабыт группа уон биэстэн уон киһиэхэ дылы уонна барыларыгар зона этебит бу биир күҥҥэ бары кэлин диэн уонна барыларын бииргэ хайаан үөрэтэбит. Онтон дьэ уонна ханнык докумуоннар ирдэнэллэрий? Регистрация На сайте Россельхознадзора туох баар шаблон заявления. Ол заявлениени хачайдаан ылан бараннар толорон баран биһиэхэ ыыталлар. Электрон, электронной почтанан ыыталлар. Если электронный подписьтаах буоллахтарынан, эбэтэр Почта России. Отон атын улуустары кытары үлэлэһии ситимэ төһө үчүгэйдик бара турар билигин холобура үгэннээн турар кэмигэр бу үлэ үгэнэ буллаҕа. Антон бу улуус аайы ветеринарный улууспа инспектордара эмиэ көмө олороллор билигин холобура. Хас биирдии улууска ветеринарный улууспа бар. Онно обращайся гыныктарын сөп. Онтон дьыбааспыт нэдиэлэҕэ урбаанньыттары өйүүр кииҥҥэ эһиги горячий телефон диэн тутатына эрийэн кэлии төһө элбэх киһи эрийдэ туох ыйытылар ыйыталлар? Отон улуус үксэ буолла улуустартан эрийбиттэрэ уонна те вопростара буоллаанан туох ол именно система иһигэр хайдах үлэлээһинэй онно вопрос бөҕөтө үөскүүр. Ону бартын үчүгэйдик быһаарбыппыт, өйдөөбүттэрэ. Өссө даҕаны ол кэлин вопрос баар буоллаан ол биһиэхэ билсин диэн телефоммутун биэрбиппит. Уонна эһиги дьэ бу нэһилиэнньэҕэ туһаайан туга этиитигитий бу Меркурий системаҕа киирэргэ? Меркурий система киирэр олох боростой кыттынымыахха наада. Дьон барыта хаҥа тугу штыки ылдарга. Ол иһиттэн дьон киириэхтээх обязательно уже с 1 июля 2010 сылтан уже обязательный буолбута. Ол иһиттэн ол иһиттэн ким киирбэтэх дьон уже. Киириэхтээхтэр обязательно. Хэ, махтал, дьэ бу үтүө хасыда биһиэхэ кэлэн интэриэһинэй иһитиннэри иһитиннэрбиккитигэр үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт.